Ramé nak pedagang kamera. Pedagang kamera. Kamera ada apa? Kamera. Zaman. Pesan kamera. Terus bener. Tuh ada ngadep buluan. Buluan. Oh, duur kamera tuh. Buluan orang. Buluan. Tadi mirip. Iya, ya. Nah, yang seperti itu jalan-jalan, tapi jelas yang kecil juga. Saja ada dagang nih. Kalau mati dulu, tadi deh. Oh. Ada dagang tuh. Aku butuh jahit. Ada dua. Ada, Pak. Ada, Pak, belanja. Ada, ada di tengah apa lo? Ikan, Mak. Ganteng saja, ya, dasar bok lah malu dia lo. Mirip, Mak. Heeh. Ganteng tuh, ternyata beli. Nak madagang bunga ini. Oh, dagang bunga. Madagang nasi, Bli. Suwun bunga kan ya? Artiné, dadua madagang bunga ja masih, madagang nasi ja tiang masih. Madagang korden masih. Heeh. Macem-macem korden orang rai, Mak. Né agak panyilih pengangon tukun karang, tuh, né masih. Kadén cang korden, Li. Ternyata taplak méja anggoné. Lu taplak méja ijo orang Mak tuh, ya. Ayo, mari, Aja, Mak. Loh. Beli, beli kan nasi tiang, beli. Jegég, jegég. Nasiné rayunan, dagangné rayu. Nah, biasané lho, yén montor kayak gini. Ini lah tugasnya, Beb. Rayu. Ada di sini ya, pedagang. Ayo. Dia pedagang, dia pedagang. Rayu. Ini ceritanya aslinya. Gitu. Jadi cang bapak nih. Nén malu. Oke. Orang ada mau dadong, mau. Kan itu tadi. Halus sama ini. Apa? Nini. Saya jaga itu, saya Nanang, gitu. Loh, yén mondor, ya diasten, ya diasten, mau kelih, mau kita, masih mana? Eh, rayu nggak nih, ya? Hai, cewek. Hai, cowok. Gitu, beli. Ika song gitu munyi. Oh, ini ada rayu, nih, loh. Song jet, nih, jen, gitu. Hah? Depan. Oh, tuh. Ya, cara pedas, wuh, loh. Aing song gitu di muka, ngedang di belakang. Hai, cewek. Hai, cowok. Kamu tahu nggak perbedaanmu dengan Beda. Hai, cewek. Hai, cowok. Kamu tahu nggak persamaanmu dengan makanan? Waduh. Sing nawang, Bli. Sama-sama bikin kenyang. Waduh. Kan, wajar kan, ya, wajar. Jadi, Bli, hai, cowok. Hai, cewek. Apa sih bunyi gitu? Bapakmu tukang bakso, ya? Nggak tahu. Bas kéto nyak potongé bulat ke cara badut bakso. Persis cara tingkih. Aja, Rai. Ya. Iya, awak patuh-patuh cang guli deh bola. Artiné nyak, aduh. Oh, waduh. Heeh. Wow, wow. Oke, wow, oke. Aku mau anduk. Anduk yang kompet. Artiné dingin limbang ranang nunas ica nyak nang cara jani, ya, nah. Udah, oh, ya, tuh. Iya, anu. Tawang beli nih minuman sehat nih. Minuman sehat. Pocari. Oh, hari. Ini gedé, duur cenik. Oh, terus, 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 terus. Kakak bang itu di durhaka, aku. Wéh. Artiné, ya, tumbén sudah dini ketemu ngajak panah, ya. Dong kadén ci dua begending, ya. Begending. Aduh. Yén ada céwék jekék ini, hah? Cocok né ngerayu nganggon gending bahasa Inggris. Bisa bahasa Inggris, Rai? Lawan tuh. Modern. Bukan yang bahasa Inggris. Yang baik. Yuk. Ih, judulnya tawang dia. Apa judulnya? My Book. My Book. Wah, ini gedé itu. Apa artinya itu? Apa artinya tadi? My Book, judul gedénya. My Book. My Book. My Book lagi. My Book lagi. Itu bahasa Inggris itu. Mas, my book, bukuku adané tadi. Ah. Yang penting kan isi buk-buk. Artiné, biarpun lo zaman jani nak biasa lo ngajakin malunan tadi lo. Jangan kalah di zaman sekarang. Anu ganteng nu di setengah né ganteng, Rai. Ganteng. Rai nya, Rai. Tadi. Apa malu dagang nasi, Rai? Sing awak kendeng kan ben kendeng kan belakang doang. Begendeng kéné itu nya. Anu, Cen. Lawan malu né jengkeh lawan. Oh, iya. Begendeng ben beli. Mai dong ngajakin penonton itu, mai. Lawan malu jengkeh. Dalam kamera. Ada penonton itu maksudnya. Iya. Nah, lawan malu tinggi, sing tinggi. Benjok marah lebih bagus tuh lawan. Ah, magending. Ah, magending kita beli. Adi mau keluar, ah, saat kan jaga gending kan di belakang, kan ingat kan ke belakang lu. Tuh, mesti ke belakang, sini nggak ada gending. Pisan gending apa kalau ada kan? Aduh, beli. Oh, tuh. Tuh, balik, balik. Sing lemahné bapakné masih ongkar. Yén masaper, baru bareng malapar. Malaleng, caceh, larang, tunjung. Apa mirip? Apa buin? Oh, apa buin? Apa buin laguné kala-kala? Lah celana putih ngidang nyukur. Iya, balik, balik, iya. Celana apa sih itu? Celana? Ah, di belakang aja, Bli. Leso, Mas, leso. Iya, tiang tadi sudah seperti apa doa. Bli, Bli. Beli kerja di tengah-tengah. Eh, jangan, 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 jangan. Tadi kayak, eh, jangan, jangan, Bli. Gagal, gagal, gagal apa nih, Mak? Gagal, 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 karbet. Iya, gagal, gagal, deh. Yang gagal, gagal. Si cocok lah, gagal. Udah, aku gede dulu, deh. Yang beli alu, lah. Tiang, tiang, jadi bunga cempaka, aneh bara. Beli ke dadi dangap-dangap nih. Ini cara bokeh dangap-dangap. Makaper. Nyelekep. Aduh, saya nyelekep, nyelekep. Padahal kamu loh, kamu sulit. Apa tuh, Bos? Pada dangap-dangap, beli kali makanan nih. Bisa, bisa kan? Oke nih, anu nih, formalin makan dangap-dangap. Pingsan malu dangap-dangap, preman muda nih. Ada nih, nah, ini tengah. Duh, geger ya ini. Melayu, bahasa Melayu. Yang muda kayak ganteng nih, tuh. Yang malu nih kena rayu nih. Ané. Yang rayu, Bli, yang rayu, Bli. Mémé, Kandi mau tanya, Kandi. Anjih, nih. Sajan dagang. Dagang, gua mau tanya. Yang rayu itu, rayu itu. Rayu. Ini modelnya kalau sudah tuh rayu. Aduh. Kena oyong, oyong malu. Oyong malu. Itu malu rayu. Coba malu rayu. Da ia rayuné, Beli. Yang kan rayu, Beli. Halo. Ayo, dah, pas muda apa malu? Tunangan kan? Ayo, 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 main, main. Asik. Asik. Eh, tadi rayuné apa? Ada, ada, ada rayu. Demo, aduh. Eh, gua beli. Kok ngerayu aja, Pok? Pang saya masih ngerayu. Pang saya kadang dong aja kadena. Awang, Pok. Uli di malu bungut bujang cara bebo. Yén pakin cara je siap maju. Kalah kiri pajalané cara adu. Bokné sama suwiré liu misi putu. Iya. Orang bungut itu. Oh. Gitu. Sing rayu ada. Sing rayu apa dah? Perwadan. Oh, perwadan tadi. Ada yang malu banyak yang rayu banyak hatiné. Coba deh yang curah hidup ya. Eh, curah hidup. Sing, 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 sing. Pang bong walek sampai mani bakal mati. Wih, ini nu akad nu hidup. Oke. Oh, gitu. Ayo, ayo, ayo. Iya, nih, kéné, kéné. Dia gending di sing kanggoang. Sing kanggoang. Heeh. Pamungkas kecuali. Wih, pamungkas lo, pamungkas. Aduh, tuh debon tuh, Bli. Ada gending pamungkas, malah. Polosnya cowok, halo, ha. Ah. Mana mau ngerayu? Gending pamungkas, eh. Ha. Maksudnya tawang gitu. Kidung, anu, napa ané pupuh sinom Dék Ulik? Pupuh sinom, nah, kulit Dék Ulik dulu. Dék Ulik lah pupuh sinom. Tawang beli pupuh sinom Dék Ulik, ya? Apa? Sinampura. Sinampura. Malu jani nama Dék Ulik lah pupuh sinom. Jangan gending, kenapa? Coba gending. Bakat. Bingung. Oh. Ah, dia ya. Maju. Titiang ibu kal menginang. Aduh, buka apa dia menginang? Engkén bukan menginang. Lawang, tadi lawang ini menginang. Apa tuh? Titiang I Godél nu cening. Engkén mirip Godél nu cening. Engkén Godél cening. Ucak. Temené manisok susu. Udah kali susu. Wih, ini ada anak sapi, ada ngisap susu ya. Oh. Titiang ipin. Ini, ini, ini. Kalau tiap kawan. Wih, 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 ayo, mundur, mundur. Wih, wih, wih. Wih, ayo, mundur, mundur. Wih, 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 wih. Makasih tuh. Ada karbit kan? Yén monto tuniana mik ngablor. Bén jebos semeja cara bangkén dongkang sekena ben ada. Dong ya, odor, odor, odor. Tuh. Yén kéné kita akan kasih cek. Borong. Tambah. Lagi borong. Sekali yang pian ada gas. Titiang beli. Yén mone teh jegég Déwa, teh Déwa madagang nasi. Sing yén dadi beli yén meli nasi Déwa. Beli konyang ada rai. Borong. Jadi Déwa ngelak. Semaya konyangan. Oh. Kéné nak sugih, borong. Borong. Yén kéné asané nak sugih né lo. Nak sugih asané. Sing ada yang di tengah sih. Si Kengkeng yang cuma dagang aja, Oh gitu. Ya, soalnya berasa nasi. Itu nasi dia penuh. Makanya jadi ada nasi bungkus. Lah nasi ini bungkus ada ngaput yo. Udah, apa boleh? Apa boleh? Ke dagang apa boleh gitu. Besok yang ke dagang mau kayu nih. Yang coba tadi nasi ini tadi. Sing kok yang makin beli nasi. Ini nasi. Wih. Nasi paling jaan dini nawang, Beli. Misi tum perana, Beli. Tum napi né? Tum iha. Tum. Tum lindung. Tum. Eh, saya misi tum yuyu, tum yuyu. Aduh, tum yuyu. Becik beli mucuk né. Sing misi. Adi sing misi mucuk. Ih, nggak boleh gitu tahu, Beli. Tahu nak anu jenis. Oh, semangat aku. Ajang. Nah. Jangan makan. Jangan, Beli. Coba alun, Beli. Eh, mani jak dia aja, Beli. Eh, mani dia yang ada mai. Ini tukang kenal bang nasi sih. Wih, ada sing buka. Yén saja, Jang. Memangnya Jang lali ke naik. Ada saja, naik. Naik, naik. Ini nggak bos baru ya. Dong saja, bedak, mau sih dia. Dong sekan sana. Kan, Jang. Kan, kan lagi sini ya, orang. Ya, jadi. Aduh, jangan, Jang. Baik, tiga-tiga sih. Matanyén nak sih, Don. Karuan berdua ngongkos, ada nasi. Pasti lais jani, Mbok, dagang nasi raga, Mbok. Sing liu kal bayah. Oh, wéh. Ini zaman aja misi taku. Tengah taku. Balen dia, malu balen. Dia buka, buka, buka isen dia. Tuh, adi patuh cara tujuh, cik, balen. Misi jeriji tu. Misi jeriji tu. Ada isi. Yén orang lawan misi gedé, sing kéné barangé. Adi patuh ajak muncuk, Cidot. Orang ada tum lindung, san. Oke, Cok. Wih, nak tum lindung aja tum lele. Ada. Itu misi oréng. Iki bodoh, iki bodoh. Misi jeriji, misi kuping. Ih, Pak. Aku nak tuh. Iki bodoh, iki bodoh. Oh, dong né dagang nasi misi bé jelema. Bagus orang apa kok? Adi bé jelema. Adi bé jelema orang sih. Nawak titiang majeng ring ida dané penonton sané wénten ring Lurang Kaler sareng. Iya, jeriji ya, ngawak, ngawak, né, né, jeriji, né. Ya, ternyata cantik-cantik kéné ngadep bé jelema tuh. Kaler. Para yowana. Banyak rombongan. Sing masaeh, goblok kelawan bekas. Ini punya murid banyak banget nih. Jangan Awak-awak tadi dari bawah kada pejuno. Rahayu sakana makan main madagang nasi. Bukan ini dong tadi ati cai ngorang makin madagang nasi cuma. Nista saja cai ke desa Bumia. Yén suba tawang wikas, nih, dong misi ngubah balik. Yén belakang dia gitu, Cécék, beberapa benci. Nang bani-bani nih, nyengah gaé dista dini. Wih. Jagat. Sing buang mati cai. Loh, yén kéné wicarané, loh. Rahayu iraga adanan dagang nasi, dong dadi artiné. Ngéné iraga madang pisuna dini diajeng Ida Dané sareng sami. Orang sembarang, pas kéné mau nyata-nyata raga ada di Loh. Pokoknya jadi tarékan yang mau nyangkut. Tempat kumpul lah nih.